yumuchukisi ase baraya Hospital Road angene benki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakirisimi ase namba inoti isano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere gose inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inya Davis and Shatleaf ango yobo kori imirimo bwao asogotumeka kimashini chekerero Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Omwancho murigereria we television ya Ndizi TV nigo cyaragire chinsa isato ichimaragoba yabono ejini chinsa cyorogongo rwa Afrika ya moja ichinga cyamangana majya achenkira yubikirano nyura rero n'igitari cyemerongebere cy'umutinyukane mwaka n'ubwice wibere nemerongebere naibere mangana majya bono nigo basaki baito bakwariga iriya senkire ndunge kigima nigo banda chinsinyo cyonsi mihorogongo rwa gusiyi elyo kwariga iriya amangana majya inyura na chinga kichi na ligi certificate kibiyama bigenderete kuruwa ekiyama ya Jubilee na ODM ni byama binde bigenderete kwena na ndali tukuri rero mbaina na chi certificate go jasa barwaniriya bebirogo asobo cyori bonene obuchi bakorekana gitariki isano na isoto cyumu gitariki kyanda cyumutinyo gatanu gatatu mwaka w'ikiri wibere na 2022 inyura bono murayibwe nse musikyo Kenyatta digari ngeso rogonko rwa Mombasa ayuna yanda mange na libono etoche ukwariganiria na ukoretera ya masemo inyuranga rero nilitukuri Jumatano na nomurubiri Ekeumbu obuna butambe uyocha ka chinse isato enene suicho butuko rero na ndigotolero mugoko rero ndigotumubwate oyo guchikoba omokonyi bw'umugavana kurwasi county ya Kisii asobo cholyo bonene bogocha akurukwa Dr.Alfred Ndemo no wale se studio cheito oikira boniga nigaganyete chinga kichiri chike iliyo tunyale gukorera andene mono igoro ya siasa cyorogongo rwa Gusi nekiama kya Kenya National Congress buna kya aliganira kigima iliyo bajigo sobo cyoliyo bobonene bogo chikocha na koiro burayi gosokola to burayi obuya imeye county ya Kisii nyoramuna ekiama kya Kenya National Congress nigoge korawa no musike masono yongo nyamweya uyibona kubolia obugavana sentunde ya kabire chingakiye cyona boko nyura bono gwa TV ya Ndizi TV ekura ekerogotomelieta kuza gochia se namba eyemo isano nemo enoti eyemo elibono onyale ko enda se category ko kubna free to air television station omaji gwakira Ndizi TV ekura yao enyala ko begeteseni ekiao nambe yemo kyumuntu wabweke gusi chingaki ichonzi bono ayo onaenda mange negati ali tu aliganiri okuletera chingaki echi abono amangana majya nigago cha kasige kegeke kirebosyo Biyamono kegima olio gonkonya gokoletera mangana majya swenkira yomuntu wabuyimanyiriyo nigakurukwa Joshua Auta inche nigonkurukwa John Kebati mangana majya senkira yobikirano omurayibwe kya makya ODM muskira ila Odinga nigara omuyega bokwena na certificate gocha sebalia babwa obocholi oboke bo nomination asensemo ya Bomas of Kenya imiyo muchu Nairobi omugasolero hatutaki watu ambao nakwenda pale
ati atangalia allowance ambayo tutapata namna gani, ati tuende kwa seminar huko, benchmarking hii Dubai, kila mahali hivi, unapora pesa ya wananchi. Hapana. Pesa ambayo tunatoka kwa hazina ya serikali tutakane tumike kusaidia wananchi. Wale ambao wanataka kufanya biashara, hapana simama kama MCA, hapana simama kama MP, hapana kama senator au gavana. Wewe kwenda fanya biashara, tutapatia wewe msaada, mkopo kwenda fanya biashara. Lakini wale ambao wanaenda pale ndio wanaharibu jina ya serikali, jina ya siasa, manake wanaenda pale kujitajirisha. Pesa imetolewa hapa kutengeneza barabara, hiyo yeye anataka kugawa wengine, aenda jenga naye nyumba. Wengine achukue aenda au naye bibi nyingine. Tunataka kuona kama watu wetu wanatumia pesa ya umma kwa maslahi ya umma, wananchi kwa jumla. Kwa upande ya matibabu, kwa upande wa ujenzi wa barabara, kwa upande ya maji, kwa upande ya stima na kadhalika, kwa upande ya elimu, ili nchi yetu iinuke. Tunataka kuonyesha kwamba sisi kama wanachungwa tunaweza kufanya kazi tofauti na wale ambao wanapiga kelele hapo. Chinga kitu tikalita soroboti oruo igati abaria bae gwachi certificate chabo litukulia lero n'abagavana igati yabo yo kurigekera ukyo bugavana kurosi county ya Kisii omusike Simbarati ababunge aba women rep aba MCA bonsi abukuru ase kyama egi ODM. Governor Kisii County anaitwa Paul Simba Arati. Haya. Senator wa Kisii Richard Mamoima Onyonka. MCS. Haya, next ni anayefuata ni Daniel Ogwoka Manduku, MP Nyaribari Masaba. Mamoima mbuyole aene, Simba mbuyole aene, Arati mbuyole aene, Taya goko igwambuya. Anayefuata ni Nyaribari Chache, James Kenani. Nyaribari Chache wapi James Kenani? Anayefuata ni South Mugirango, Dennis Makori Sonko. Ngoja kwanza, Kenani achukue yake. Haya, Dennis Makori, South Mugirango. Anayefuata ni Anthony Kibagendi, Kitutu South. Bonchari iko wapi? Bonchari constituency. Bonchari. Anayefuata ni Geoffrey Makana Asanyo, Kitutu Chache. Haya, tumemaliza Kisii sasa. Haya. Ugari yuko wapi mheshimiwa Ugari? Nasiba Mosoli. Well, I'll give you. Ovendu birukunyo. Aba. Mamochoge Chache ni mheshimiwa Ugari. Asanteni sana. Haya. Igotigana nayo omugaka oyo mukuru wa ward ya Masige West iyo gutoka esemo yabo basimi county ya Kisii niganyoliro bokonyi bwoko wagachirwe nyomba yaye yikonyara yaberege kogwa agentu kereto munginoye n'abana batano babere ekomotama bokonyi ubwo nigo bwarurwe no yokurigikero gukyo bwa MCA kurwa sensemeyo omusaki to Vincent Onyancha nigo amutalera na koenekia okwagachirwa kwe nyumba yaye. Zakari ouko no yomo gati yabaryo botaka bosongerete kurwa lyonseri ekenyoro kyomuobo ward ya Masige West ime yabo basie county ya Kisii nigako erabuno murugyo ya motamete asogo tatware nyumba yokomenya eramo n'abana baye batano na babiri. Murugi sababu ya gerta kagenda ni sababu ye nyumba iyo
namenyete matari igataguru ikagera akagenda akaruhuka agenda tenande naringi umusigwa asechera nigo asibetwechera se emyaka 5 nebere asogokagerwa komusari omwana omoke ekina nonye nabo abetega kubwa koira nakanyora omuruga yo ng'anyire buna agotomanyia egesigo nasibitu bosongo kana gande kina kia kurigekera kiarolekana nangu chikogweka kere bakansibora bamwe echera bakantumira mandi metinkware kamenya metinkware bakangaruonga koraki nga sarugambe kina kurusiko pakankabwa nki wakorete bambugatete kuringana guko ngana asali mwana mo yamateni go bamwiranerie mbuya omusubati Jeni Marube oyo korigie kergo kyobwe MCA kurase ward ya Masike Western semo ya bobasi asoko mwagachire nyombo mugaka Zakar iga stone twata kwa konya mwako yo Zakari huko asinge njobo lemerwa wada baka akini anana mona mne nyomba iya gata muka na abana bakanganya kurwa singe njoba kwa bakora wando aje tokanya mo Samari umuyo ko Jeni Marube ori ko bwe MCA Masike West ward ogotoba konyi nga tonyale kumukonya so kumubwatesia una frontier so kumagacha nyumba mune amano chande kiremia kemenga tabwatie nyumba no mukungu na abana bagatama senge nyumba kantona kauka lia korara buyeka orojo mukungu na abana mbamenya gakie nyumba elia mukungu na abana saba bakarora no bakongu bakagenda bono muna bachiete na bamenya tabuyeka na bakona gotweru abo bono na ngoyo minto Jeni Marube na acha komokonya toira neri ngambu yamono nyasamo seni na ndagendere gokonya abande buna konyiro yo gikiagero morusiria sa kongo motinyiria mariga oroche maene metawa mate bagendete gosomba bakumubekera egera bekerwa mumekeru nere kera turarore nyumba yeri batime na batora neri ngambu yamono igo mongino oche na baisa ino kogende county aligereria abantu bonsi bachandegete ne chintakana na baburaka Zakari bono ni gaburio mongino ye kuirana eliabe amo nenkayaye muri anenda amatenga ki anda amapebi nga umuzi nuwo tokoleira amaye nyumba korolekana aichika gai hachekolera kana gai togande ndi reporter ya Ndizi TV korwa ensemo ya bobasi county ya Kisii iritirane nkoro kwa Vincent Onyancha abamenyi bake korwa ensemo ya Nyagesai me county ya Kisii nigo barobikana na kwimurunganiria gutorosugwa bwicu barasensemeyo musekitu will Mildred Momanyi nigaikerana asensemeyo na kwenekia igoro yokurobekano kwo abamenyi bekenyoro kya Nyagesai ase omubaga bwechi ward cha Nyakoen na Bogeka kitutu chache South County ya Kisii nigo emambia ya lero bakorire okurobekana kwa murembe na kweroseria epara eyo babeire bakorera asege kabono kurende ase bataranyora bokonyi bonde kurwa ase abarai babo ana somo jano tubwate pale ito kero twikire kurutwa itani ni kware ama no mubago bwa misi asako ngamba na Nyagoto no tubwate mujande pale epale ya tujandire kuruya kalimetu no mwezi wa misi tabege tumoro mugaiga akabeka saya aje ageto chimumbu no yakatiga ko chimumba twatamiro kabakwa na banda batakonye pale bate ndoitorore ontu akole miake tantana ko pale gesa tole kubori ga bambya pale geti onye moto tiko tokorera gasi mutike twekorere ntono naboto konya asitikeire asitwabekiro mona muno nyigo ikire muna gaiga bato bekereti oyo tokonye ndoko mo kabokonere ono gona yiretie customer yemo igo yanchande tasama tukara matambe ngo chikwana nyagitari omenda kurwara nyasaga nkonya ngatumika abaminto bapoda bakamukwanira kakiba kaganja karunya gitari tuabere toko nakolera ngakia misi amona Nyagoto kakikimura barayi mwachore tumugaso ase county mutago tokonye pare ege korengana na barbo nigo abarai babeire bakobangaina egento giakongirie obosombi anene abana boda na bangina bagokora oboncholeria abo batebire yabeire akongu bamntaba MCA baita bakoborie birogo na kitokora aba boda na barigirie omuchanga baretiro omoro mubono bakwarania maoka ba gosebona natalibo akyo bangina bamintonto umieti igota bataria mwe musio ito ga Nyagoto tororango twagora moro mutu abekire ga chiro libere ane chine chiatika twachandikire mwa mama tukamange
okuboria kwabo buna abamenyi nigo baganirie abasamaria abaya nabo igo abaraibege siasa kubanyurana kubaroseria epare iyo ilio kwarobya obasombi nemeroberio ya kera rituko togoteba iga bamusibire baregeti iga istwa ikeiri na intwe chibese twaruse tumugugo tokora moro mtoko etogera neri abaregeti into barochi baje batogambe na into batobegere batokore isto iga istwa ikeiri wana njini tunayo sabuna bana boda motokonyo ndibense tokesa tokonyo mwana mchigari no ibere iga tokorera baraka saka tigaire ligera twetu no baremu ndubuna abantu babane ndubati restaurant kobegera chichuma gaki aya naro amaganyo y'abamenyi banyegesai asokogani kwabo konene nkolinga banyaruko bagoroseriwa epare yaiga elindelio obosombi bonyarekane ginko ripoteria egetaseni kya Ndizi TV kurwaga iga kitutu chache South eletaliane Mildred Momanyi Biamono kigima omusikito Mildred Momanyi no roboti oruo kurua sensemeyo yanyegesai goro yuko roswa wichibara ansensemeyo abantu bakonyora gwanse kurua sigwodi ya masige iyo tokemya bobasi county ya Kisii ligo bagokero bakonyi obubanyorire obukwa gachirwe nyomba noyo kuligie kerogo kyobo MCA kurua sensemeyo omusikito Vincent Onyancha boigo ni gatarensemeyo na gutwaligarira roboti irokobwatia Umungina anabusuboli buna bande nigare nekia kwegokeria maiga yogo twera semyake menga tabwatie nyumba ime ya Masiga West bunge ya bobasi asebono nigagachirwe nyumba ya mabati kanya na tuere igo sinare korara ntuere ugo njiko korore bintu njiko korana ki lakini nairane ibuna mbi ya mwana onkonyira atambe kwenye natuire irubobe ere amo nenkayaye nigo bamenyire bachandegete buno mwana oye agotumanyia kale no mogoko yo mama twagokire mune pati ya chiriga ende twabekire ribati kwenye nyombe yegotu tochigoseme kama masakara stiri na twanyona ndengo twere toro no mogoko togotebana aki mungino ichen asako genda asako tochobonyasi otacha wakogoroka boigo chikiro mita chinde kurwa sensemeye ni gongo ikensemo ya nyabisase aigani gonkomerana na rispa nyaboke oyunero beire kago etreme chande mengen goikasen kayaye ni gonanya romuga koje na ria moitire ekibabuna timanya korende nare nekya kwegokeria naeteira mangi inyomba na bwate wana ari gwikembura ya tunamya kana chikuraro michi ona se kero musamario muyo chire okoro kucheri onkonyire gaki kitogo chora tiga twachora abantu ba kuinyura bataka oyoiga nero mugakoye jekorona chobule mosiorio match ntebeke connect ya bere kamine usema ukuri kabisa mato mongena bachiora tandana korengana na Jenny Marube nigatebere una kurugokina kwaya nigare neriria ndari yogokonya abantu asaba igabori amenyi bensemeyo kumubwatsi asobo chori boli bosio koire kerugo kyobo MCA asensemeyo kurugokina kwane nimbwateri yanda yogokonya abantu ebe nimbwate tebe timbwatira bakonyara ngwicanda sana ngaikasi mwanyo orire asinyumbe yiga abana bamete batano mona bayibuli bonsi amo bana babira abanene ogwento gwatananwa nechinka chinde nchiroro na natalire kanyore nchirankeega yokubachencha ubugima bwabo kurwa sinyumba echo nabekire chinyumba isano kuri tukuri chuma na lero nko bikuchenga chinyumba isano nemo nandi ningenderete igona nyamwa ichaba minto talinga mwacha nganga koraye gasingi chunga chikuranta giti abantu baito banche mbanga nje ningendete tingote kuba konya ko nimbate ngore yokonya ase bunge ya bobasi anene ase ward ya Masiga West nigabanta bange bagendrete ko chandeka anene asogo songererwa no butaka obubanyarebo kubatakuna mabiratayo ko reporter ya Ndizi TV korwa se bunge ya bobasi ase ward ya Masiga West ireterane nkoro kwa Vincent Onyancha Omuraiwe nse ya Kenya musikuru Kenyatta ni gabayinyora bali babere bagusiri obugima bwabo kurwa soburoire bwa COVID-19 ayo nigo ayakwana asomusangirekano bwabalimu abanene b'ekisukuru je secondary oyobere gokolekana imeye county ya Mombasa. Great to see you all again today, and I'm pleased really after a 2-year break due to the COVID-19 pandemic we can finally once again meet in person. All of us, our education fraternity, the whole country,
has experienced widespread disruption in our lives during the last 2 years. And I am aware of the fact that even amongst this forum, you too have lost some of your members to the unfortunate coronavirus. I take this opportunity on my own behalf, on behalf of the government and people of Kenya, to convey to you all our heartfelt condolences, and to the families of members of this association, and in honor of all those from this association and the many other Kenyans who lost their lives during these 2 years of pandemic, I request all of you to be upstanding so that we observe a 1 minute of silence in their honor today. Chinga kecho muraibwense nigakwanira igoro yeme chando borkiwa baba gwetera chinga keche myakebere ijuburiri bwa COVID-19 bwa bwateka ense weta nigahirali bageri boigo kubakira mbia mono aborokia abubanyolide chigutwa asogokora buya imeyense ya Kenya na boigo obukine kisemi imeyense ya Kenya chinga kecho oboriro bwo obwagendera time ya Kenya. We also widened education inequality and also led to an increase in teenage pregnancies as well as school dropout. Going forward, therefore, you, the teacher, must be a linchpin of the recovery process in this education sector as well as in the overall social economic recovery journey. We are counting on you, our teachers, to help our learners recover the learning losses incurred during the pandemic, and to ensure that all those who have dropped out get back to school, rebuild momentum on the education sector reforms that stalled during the pandemic, and more importantly, build on lessons learned during the pandemic to make our education sector that much more resilient. I am confident that you do not only have the capacity, but I also believe the will to rise to this challenge. And I am confident because I do believe that our teachers have proved to be amongst the finest in the world, considering only just 3 examples of teachers who have put Kenya on the global map. And allow me to mention today ebirengeryo ahonigo bigenderete kurwewa igoro yobo cholyoboke wiki magia Jubilee ubu abo kolekana sabarwaniriria bande baegwo kitigiti cheyemo aseyemo bake babo bwata ni biki amekyo nigo batebiribuna tialenge buya bantu koegwa kitigiti cheyemo aseyemo kulende abande nigo bankiranire nenkire yabetege gutumika Andrew Koroso negati abali barure ebirengeryo byabo kubwatekana no murobiriyo okolekana uyumanikanete buna nominations kurwa sorgonkorwa gusi. Nasema hii process imekuwa a sham because hata ungeona the panel ilikuwa na a solution ama na outcome yenye walikuwa nayo in mind. So us being there ilikuwa like by there a fallacy. Unaenda hapo unauliza swali ati unatoka which clan ama if you have ever vied. So which is the basis of electing a leader? Is it your vision ama if you have ever vied? Like they were given by then preference to former MCS if you have ever vied. Even if you have ever lost, wanakupatia opportunity more than us youths wenye ni newcomers. And I want to cry to the party and to the Jubilee and to Jubilee. Munasema nyinyi ni chama ambayo muna fight for youth and you want leaders wenye watashuda. Hii party yetu ya Jubilee tunaipenda sana, lakini vile wanafanya nomination yao haiko na haki. Moso kama wanasimamia hizi nominations wanapenda relatives na connections, vile unakuwa na pesa mingi unapewa certificate. So atutapenda hii maneno. Moso sasa youths tunanyang'anya certificate makusudi kwa wase wapewe. And if you are former MCS or you lose the last time election ya MCS unapewa kibaumbele.
Muliriri abono nigo toso asensemo yechi gosori enama tukemia ya moka tigaire elia mameranio yechi gosori cha Olympics yechi nsichirikira sobomo wa Commonwealth egokolekana imense ya Bongereza. Omunyakirogo obwekiombigi komiti elia ya Olympics imense ya Kenya Paul Teragat nigarure birengeri byaye kubwatekana nemero bili babekire elio kwena kyabuna bali aba wechigoso asa mameranio yo ngokora bale ebuya. I want to say that as we are actually going forward as National Olympic Committee, we want to make sure that we give each and every athlete or sportsman within the country an opportunity to participate in terms of qualification and get slots to these games. That is why we are here, so to see to it that we launch together, because at the end of the day, as a nation, as a country, when we see our sportsmen representing us, it inspires us, all of us. It inspires the nation. It inspires what we believe that what our sportsmen they do always in terms of promoting the country outside there. So we are looking forward to see that these multi-sport games, as you see them here, is that we want to see the diversity of medals also when we go to the Commonwealth Games. And I believe that going forward, all these federations and our sportsmen, the coaches could see the excitement, the passion that it is in it, to make sure that they cut a slot for themselves to participate and represent the country in Commonwealth Games in England. Omuntu muliriyo bono uikiragabo ekerochiri da ikemerongi biri naisano igoro yichinse seto chimagaroba ya bono no tokora mangana magia asenkira yubikiranu ku Ndizi TV ubwansu ubwomogusi oroboro na nagote ya bulitangani omugeni to ni galesi studio itoboniga na nigo tuyaliganite kegima gochia gosoa se omurobiri Ekeumbu oyokolekana kila lituko lya Jumatano na bwego lituko Jumamosi ochakera chinsi seto nenusu cha butuko wika ange chinsi sano aswe lituko lya lero ni dotocho kwanera mange igoro ye county ya Kisii na boigo ekurwase kiama ya Kenya National Congress ekeromogani to ale Dr.Alfred Ndemo ongera oyochikoba omokonyi bwomurai ose omo oyo tukabo mugabana ekurwasi kiama ya Kenya National Congress nyasaiga gwancha ekeroba chulio banene buguchia koba bogo kolekana bono ligontegete koboria obenenche nabo igoboria maswali amange kigima enambe yere igorogabwo ase TV yao nero gotumeka koboria mabolio ase merobeli yabo elibabegete notake komomanyere ningo enga yabeire myake yonsi inki akolire inki ekogerare osanchete koso ase amangana siasa na maswali anda mange kusemero binero kagete serikali ya bono etarakora buya na otegete kumanyana andi akibago so ase abisi ninki barachi gukora bojia ekyo kiragere county ya Kisii ekine igoro igobono omwanchu murigeria nigo ntagete oireli bageri kulika libori liao chinga kiechyo na bogo tumelieta ekuza gochia se namba ya 15601 eliwakire TV ya Ndizi TV kobegete senikyo nambeyemo ase kategoria free to air television station ekurwase county ya Kisii elio enyale kobabone TV ya nambeyemo eyimanyike na Ndizi TV obwansu ubwomugusi bono tinde tikoira chinga gichi nyinge ekiagera mugeni tuni gale se studio nigote tueligani kigima elio asegeke kekerebusyo etomanye gocha sore maseyemo yongonya kokoletera mangana ya magia senkira yomuno bimanyiririo nigakoro kwa Joshua Auta inche nigonkoro kwa John Kibati inkoira natole asegeke kerebusyo.